Ndi nthawi ya nkhani uchekera kuno kwa MBC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachiteya ndi mzangayu Talson Kamalata. Koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera watsindika kufunika kopereka mpata kwa achinyamata kuti athandize dziko lino pa ntchito zachitukuko. Nduna za chuma a Simplex Tichola Banda ikuyembekezeka kupereka dongosolo la zachuma la 2025 mpaka 2026 mnyumba malamulo mawa lachisanu. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo yatsikana ya Scorchers isewera ndi Angola ndime yachiwiri yodzigulira malo ku mpikisano wa m'mayiko amuno mu Africa wa AFCON. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati kufunika kupereka mwayi kwa achinyamata kuti azitenga nawo mbali pa ntchito zachitukuko. Dr. Chakwera amalankhula ku nyumba boma kusanjika mu mzinda wa Blantyre pamene amakumana ndi achinyamata ochokera ku chigawo chakumwera. Zambiri mu ripoti ili la Timothy Kateta. Pankumano omwe kunali kumasukirana ku nyumba yachifumu yasanjika mu mzinda wa Blantyre pakati pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera ndi achinyamata anati boma limazindikira kuti mtsogoleri wa dziko lino lili m'manja mwa achinyamata kotero kuti ayina kupatsidwa mwayi waukulu kuti adzithe kupereka maganizo awo pamwemwe boma likhoza kumachitira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Malinga ndi Dr. Chakwera anati nchifukwa boma lake nthawi zonse limabweretsa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko zomwe cholinga chake ndi kuonetsa kuti achinyamata m'dziko muno ali ndi kuthekera kutenga nawo gawo likulu pa ntchito za chitukuko cha dziko lino. Mtsogoleri wa dziko linoyo anapereka chitsanzo kufewetsedwa kwa mfundo zina makamaka pomwe achinyamata afuna kutenga ngongole ku bungwe lija la National Economic Empowerment Fund NEF zomwe cholinga chake ndi kuonetsa kuti achinyamata ambiri sakuvutika kufikira ngongole za mtundu umenewu. President Chakwera anapitirizanso kufotokoza kuti ndi okondwa kwambiri ndi malingaliro komanso maganizo osiyanasiyana omwe achinyamata anapereka pomwe amalankhula nawo pa mkumano wakusanjika. Mkumano wakusanjikawu unalosiyanapo ndi mkumano mudachitika ku Lilongwe kamba kuti achinyamata anapatsidwa mwayi ndi danga lalikulu kuti ayina kupereka malingaliro awo komanso mayankho omwe aganiza kuti ayina kutsatidwa pofuna kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko komanso anthu akhonza kumakumana nawo. Mtsogoleri wa dziko linoyo anapitirizanso kufotokoza kuti ali ndi chikhulupiriro chonse kuti potsatira ndondomeko zomwe zikutchedwa kuti ATM strategy zomwe zatsamira popititsa patsogolo ntchito za ulimi zokopa alendo komanso za migodi, chuma cha dziko lino chibwereranso mchimake posayidwa apa. Pakadali pano nduna yofalitsa nkhani yemwenso ndi mneneri wa boma Moses Kunkuyu anafotokoza kuti mkumano wa ku Blantyre unali wapamwamba kwambiri. Achinyamata achita nawo gawo, atenga nawo gawo muzokambirana zimenezi kwambiri kusiyana ndi sabata yatha. Andichita chosangalatsa ndi chakuti panali achinyamata ambiri amene amaonera kuchokera ku nyumba koma mukamangotenga mafunso amene akuchokera pa masamba anchezo nthawi zina amaonera ngati kuti kungowerenga zimene iwe wangoganiza kuti uwerenge ngati host koma mwina kuseriko kuli mafunso ena. Koma achinyamata amene alipo lerolo afunsa mafunso zimene zinapangitsa kuti mcheza uoneke kuti ndi macheza enieni unnatural zimenenso zathandizira kuti nkhala president akhale ndi mpata ofotokozera zina zimene zili mayankho kwa achinyamatawo. Ndezi kuonetsanso kuti programu iyi siyongopatsana mafunso kapena kupereka ma suggestions chabe kena kumapita koma zikuonetsa kuti kuchokera mmene a president anayankhula ndi achinyamatawo wiki yatha zina zimene anapereka ngati maganizo awo president wazimva kale mwachitsanzo wiki yatha ija nyamata wina wa kuntchisi kanyamata kang'ono ananena zoti a president timalakalaka ifeyo mmadera mwathu muta makhala makalabu a achinyamata tizikambirana zinthu tikumaphunzirako maluso kumene kuti a president alengeza kuti chifukwa cha nyamata amene uja wakuntchisi amene apereka maganizo amene aja makalabu tsopano akuyambika achinyamata m'midzimu ndipo alengeza lero makompyuta okwana 100 apezeka kale kuti achinyamatawo akayambire m'makalabu amenewo. Soneza kuti ukumana uku sikomangofunsa mafunso komanso ndikumapereka maganizo amene president wakeyo amamva maganizo amenewo. Pene tikupitilira ku Mzuzu wiki yamawa achinyamata chigawo chakumpoto akonzekere mafunso komanso kupereka ma suggestions kuti kodi president wawo Lazarus Chakwera angagwire nawo ntchito bwanji kula dziko la Malawi. Achinyamata oposa 150 ndomwe anayimirira anzawo ochokera mchigawo chakumwera. Mkumano ngati omwewo ukuyembeza uchitikanso mchigawo chakumpoto. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wanyamuka mdziko muno kupita ku Namibia komwe akayimirire President Chakwera pamwambo woyika m'manda thupi la yemwe anali mtsogoleri woyamba wa dzikolo Sam Nujoma. Sam Nujoma anamwalira pafupifupi sabata ziwiri zapitazo. Dr. Usi ananyamukira pa bwalo la ndege la Chileka m'boma la Blantyre. Pamene nduna za chuma a Simplex Tichwala Banda ikuyembekezeka kupereka dongosolo la za chuma la 2025 mpaka 2026 mnyumba malamulo la chisanu lino, zikuoneka kuti pali chiyembekezo chakuti boma liyika patsogolo ntchito zokweza chuma cha dziko lino ndiponso likhazikitsa ndondomeko zokweza mioyo ya Malawi. Patrick Dambula anayankhula ndi anthu angapo ndipo kuchokera ku Lilongwe wadza ndi ripoti ili. Nthawi yafikanso pamene maso onse atakhale pa nduna ya zachuma a Simplex Tichwala Banda lachisanu lino pamene ikhale kupereka dongosolo la zachuma la mchaka cha 2025 mpaka na 2026 mnyumba ya malamulo. Pamenepa MPC inafuna kumva maganizo a anthu ena ndi ena pa nkhani ya dongosolo la zachumali. Mmodzi mwa achinyamata amene akuchita malonda mdziko muno Martin Masiya anati akuyembekezera kuti boma liyika ndalama zokwanira zothandizira achinyamata kuti akhale ndi luso komanso akuze business zosiyanasiyana zimene akuchita mdziko muno. Pali ndondomeko zingapo zimene zakhala zikuchitika kale ndipo ndondomeko ndi zofunikira kwambiri monga NIF, monga AGCOM, ndi ndondomeko zimene zathandiza achinyamata ambiri kuti apeze mwayi kuti nawo apange ma business awo ndipo ma business azikula. Ndiye tikufunika kuti pa zimene zatheka kalezi tiwonjezerepo kuti so achinyamata ena ndipo ambiri akhozanso kupezapo mwayi kuti nawo apeze ndalama zomwe zikufunika kuti capital yomwe akufunika kuti pitisire pasogolo pa business awo, aphunzire kayendesedwe kama business komanso apeze mwayi wa misika kwa zinthu zimene akugulisa. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu olimbikitsa nkhani za umoyo wabwino komanso kumenyera ufulu pa nkhani za umoyo Amaziko Matemba anayamika boma kambaka kuti mu dongosolo la zachuma la mu 2024 mpaka na 2025 lidawonjezera ndalama zopita ku ntchito za umoyo kufika pa 12% zomwe zikuyandikira ku 15% imene imafunikira malingana ndi zimene adagwirizana akuluakulu za umoyo ku Abuja zaka zapitazo. Iwo anati akuyembekezera kuti boma liyikabe pa 12% ndalamazi chaka chino kapenanso liwonjezera kumene. Choyambirira mudziwa kuti kwakhatuka ndi ma conferences ambiri Malawi kuno. Conference yaikulu inali Global Fund. Global Fund ndi bungwe lalikulu limene limathandiza za umoyo Malawi kuno, HIV, TB, malaria komanso ma programs ambiri za umoyo. Komanso boma Malawi kunabwera African Center for Disease Control amene amayang'ananso za umoyo mu Africa muno, African Union, kuzapanga mikumano komanso kuthandiza boma la panjazo zosiyana. Zonsezi zikubwera chifukwa choti boma Malawi linawonsa chidwi chokweza ndalama zopita ku nduna za umoyo. Ndalama zakhazi kuchepera even zimene timayendera kunja. Ndiye ife chiyembekezo chathu cha budget ya 2025-26 nchonena kuti tikupempha kuti apitirize pamene analekezerapo. Kumbali inayi bungwe la zachuma la Economics Association of Malawi ECAMA lalangiza boma kuti lichepetse kubwereka ndalama komanso kuti lipitirize ndi ntchito zimene lidayamba kale zosiyanasiyana za chitukuko. Mtsogoleri wa bungwe la ECAMA Abetha Bangala Chikadza akupemphanso boma kuti litenge udindo pa nkhani zofunikira za mdziko muno monga za maphunziro komanso za umoyo osalekera kwambiri kwa mabungwe othandiza kambaka kuti dziko lino limavutika mabungwewa akachokamo mu ntchitozi. Ma sectors amene alofunikira kwambiri monga education komanso unduna wa za umoyo timasira anzathu akunja amene amatithandiza. Ndiye chimene chikumachitika ndicho kuti anthu amene wakangoti tasiya kukuthandiza ndiye kuti dziko limakhala lili pa chiopsezo. Ndiye kwambiri tikufunisisa kuti monga ngati ku za umoyo uku ndalama zimene zingayikidwe zikhale ndithu zokwanira kuti anthu asavutike kwambiri kusowa chithandizo mzipatala. Komanso tikufunitsisa kuti budget izipitirirabe kusintha monga nkhati taona mumu akukamba zoti AIP ikuchepesedwa pang'ono-pang'ono, tiyike ndalama zathu kumene tingapindule nazo. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda akuti dongosolo la zachuma la chaka chino monga mwa nthawi zonse liyankha zofuna za Malawi. Iwo akuti ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera wasonyeza kuti ndo achitukuko kambaka kuti wakwanitsa kumanga misewu, sukulu, zipatala komanso kuyambitsa ntchito ya minda ikuluikulu ngakhale kuti wakumana ndi zovuta monga ngozi zachilengedwe, matenda a COVID-19 ngakhalenso kolera mwa zina chabe. Tikufika mu chaka chimene ya president achita zambiri mu nyengo yowawa. Tikayang'ana ku maphunziro ndoti a president akhazikitsika kwambiri kuti atukule maphunziro akuma primary komanso ku secondary ngakhale ku university kumene.
aonetsetsa kuti pakhale maziko kumeneko ndipo zomangamanga kuposa ma school block 11,000 kumidziku ma secondary school ma university osatsekedwa kuthandiza wana oposa 30,000 zonsezo zatuka ma budget amenewa. President aonetsetsa kuti akweza aphunzitsi zatuka zonsezo mu budget imeneyo. Tikapita ku moyo ndi zinthu zimene mwina zipangizo zimatisowa zogwirira ntchito mbuyo muti mamva kuti even kungoti aunike thupi la munthu mzipatala za maboma zimakanika pano pa chipatala chinecho cha boma chinazo zounikira wanthu. Ndisachidziwikire kuti mu dongosolo la zachuma la 2025 mpaka na 2026 amalawi ambiri ayembekezera kumva njira zimene boma lakhazikitsa pofuna kukuza chuma cha dziko lino komanso kuthana ndi mavuto a zachuma pamene dziko lino likusunthirabe chitsogolo ndi masomphenya a Malawi 2063. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Maiko a Malawi ndi Tanzania asiyanana mgwirizano opititsa patsogolo ntchito za umoyo komanso kusinthana akaidi a maikowa. Polankhula atasiyanana mgwirizano ndi una ya maubale a dziko lino ndi maiko ena ana Setembo yati mgwirizano ndikuthandiza kuti ubale wa maiko awiriwa uli bwino. Zambiri mlipoti ili la Lonjezo Msodoka. Misonkhano ya mtunduwu imapereka danga kuti maikowa alimbitse ubale wawo komanso kuchita migwirizano m'magawo achitukuko osiyanasiyana. Poyankhula atasayinira migwirizanoyi nduna yoona za ubale wa Malawi ndi maiko ena Anansetembo ati pali kuchilimika kuchokera ku dziko la Malawi ndi Tanzania kofuna kugwira ntchito limodzi m'magawo osiyanasiyana osati a za umoyo okha kapena kusinthana kwa akaidi kokha ayi. Atembo ati komabe pakufunika kuti akuluakulu a boma mdziko muno azilondoloza migwirizano yomwe dziko lino limakhala nayo ndi maiko ena ndi cholinga choonetsetsa kuti ntchitozi zikukhala zopindula. Takambirana za maprisoners athu kuti ku Tanzania kuli maprisoners a ku Malawi komanso kunokonso kuli maprisoners a ku Tanzania kuti mwina athu adzibwera kuno adzasewezere kuno akuno apite uko akasewezere kumeneko. Takambirananso za chipatala anthu ambiri amapita ku Tanzania ku chipatala kuti zimene zisamakhale zovuta. Tikakambirana chonchi tiye ndizionetsetsa kuti zinthu zikita zigwiritse ntchito chifukwa ife monga ngati anthu andale timadikira kuti maofficials athu athamanga ndi zimene tasayinirana koma pamapezeka kuti tikasayinana zinthu basi kungo akakayika drawer zikhala momwe mpaka nakalekale. Nduna ya dziko la Tanzania yoona za ubale ndi maiko ena Mahamudu Thabiti Kombo ati ubale wa dziko la Malawi ndi Tanzania unayamba kale ndipo ndi wodalirana m'magawo osiyanasiyana. Iwo ati dziko la Tanzania lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo ochuluka. Msonkhano wa zokambirana za chitukukowu pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania ndi wachinambala 6 ndipo zokambirana za chaka chino zinadza pofuna kulondoloza zomwe maikowa anakambirana mu chaka cha 2022. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mito yake. President Chakwera watsindika kufunika kopereka mpata kwa achinyamata kuti athandize dziko lino pa ntchito za chitukuko. Nduna zachuma a Simplex Tichola Banda ikuyembekezeka kupereka dongosolo la zachuma la 2025 mpaka 2026 mnyumba malamulo mawa lachisanu. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo yatsikana ya Scorchers isewera ndi Angola mu ndime yachiwiri yodzigulira malo ku mpikisano wa m'mayiko amuno mu Africa wa AFCON. Nazi zifukwa zomwe zikupangitsa kuti anthu ambiri tsopano adzimwa matabuleti a Paratab akamva mutu, kuphwanya mthupi komanso fiva. Changu nthawi pang'ono mukamwa ululu umasiya mthupi. Mapangidwe ake ndi oti mukangomwa nthawi yomweyo amasungunuka ndi kulowerera m'mitsempha monse momwe muli ulolo. Muyeseni Paratab lero ndipo simudzakhumudwitsidwa. The
Malawi National Council of Sports brings you the 2024 Malawi Sports Awards on Friday, the 28th of February, 2025 at Sunbird Nkopola in Mangochi. This red carpet black tie event will award the best of the best in 14 sporting categories. Junior Male Sportsperson of the Year, Junior Female Sportsperson of the Year, National Team of the Year, Sports Association of the Year, Best Executed Sport Development Program of the Year, Sportsman of the Year, Sportswoman of the Year, Sportsman of the Year with Disability, Sportswoman of the Year with Disability, Coach of the Year, Sports Administrator of the Year, Sports Journalist of the Year Print, Sports Journalist of the Year Electronic, and Sports Personality of the Year. For sponsorship and partnership opportunities, contact Limbani Cliff Matola on 0881-878754 or 0999-878754. Malawi Sport Awards, celebrating sporting excellence. Takulandirani ndipo nkhani zathu zupitirira. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la Make Justice Annabel Mtalimanja watogwira ntchito sintha malo oponyera voti ayamba ntchitoyi moyenerera komanso mwadongosolo. Iwo anena izi atayendera ntchito sintha malo oponyera voti m'maboma asalima ndi nkhotakota. Amtalimanja ati maphunziro apadera omwe bungweli linapereka kwa kugwira ntchitoyi athandiza kuti ndondomekoyi iyambe mwadongosolo. Gracious Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Bungwe la MEC lisanayambe ntchito yosintha malo oponyera voti kwa omwe sadzaponyera voti m'malo omwe analembetsera mkaundula, linasula akatswiri okwana 100 omwe anathandizira kuphunzitsa ogwira ntchitoyi malo oponyera voti. Ngakhale ntchito yayamba pang'ono-pang'ono maboma asalima ndi nkhotakota, wapampando wa bungwe la Make Justice Annabel Mtalimanja watsindika kuti izi zikusonyeza kuti anthu ambiri omwe analembetsera m'maderawa ndi nzika za m'mabomawa. Mtalimanja ati izi zikuyembekezeka kukhala chonchi m'madera akumidzi ambiri mdziko muno. Nyamata ndi atsikana amene wakugwira ntchito bwino ndithu, choti ndifotokozere ndi chokuti maoperators athu ndi omwe aja amagwira ntchito yakalembera, kusonyeza kuti ndi anthu okuti ntchito yakuidziwa ndithu, madera akuadziwa komanso makina akuadziwa, komanso maphunziro athu ndi okuti tayika ndithu maphunziro okuti achikwanekwane kuti aliyense aphunzirenso kuti transfer iyenda bwanji, motero kuti ntchitoyo akugwira ntchito bwinobwino. Oyang'anira malo oponyera voti ku Miyande dera la mfumu yayikulu Mwadzama ku Nkhotakota Amofat Mwale agwirizana ndi zomwe wayankhula wapampandoyu ponena kuti anthu ochepa chabe ndi omwe abwera kufuna kusintha malo oponyera voti. Anthu ambiri amene alembetsa kunoko ndiye kuti nizika zakonkuno soti paliona kuti atenga akamena kuti achoka somi naye koma ndizika zakonkuno ndioneka mwina salubwera kuti akapangitse izo ndikuti kamena kuti sonabwere nalendo ochuluka kunoko oneka mwina nambala ikuchepa. Ntchito yosintha malo oponyera voti iyi ikuyembekezeka kuchitika mndime zitatu mpaka pa 15 March chaka chino. Pakadali pano akuluakulu oyang'anira chisankho mzipani zosiyanasiyana akuti sanayambe kuyendera m'malo omwe bungwe la MEC likugwira ntchito yosintha madera oponyera voti kwa omwe sadzaponyera votiyo komwe analembetsera. Unduna za maboma ang'ono wati kusunga bwino mbiri ya ntchito zosiyanasiyana zomwe makhonsolo akugwira nkothandiza kuti makhonsolo azichita bwino pakalondolondo yemwe undunawo umachita zomwe zimathandiziranso pa chitukuko cha maboma. Mmodzi wa akuluakulu ku ndunawo Mayi Victoria Kamanga amayankhula izi ku Mzuzu pomwe amatsekera maphunziro a masiku atatu omwe anakonzera anthu ogwira ntchito ku khonsolo ya Likoma. Chimwemwe Mululu ali ndi zambiri.
ambaka malipoti oti khonsolo ya Likoma sinachite bwino pakasungidwe kambiri pakalondolondo yemwe unduna wa zamaboma ang'ono unachita. Komiti yona zachuma mu undunawu inapereka thandizo la zachuma kuti ogwira ntchito ku nthambi zosiyanasiyana ku khonsoloyi aphunzitsidwe mene angasungire mbiri ya ntchito zosiyanasiyana zomwe zikugwirika m'bomalo. Mmodzi wa akuluakulu ku khonsolo ya Likoma a Moses Jere ati maphunzirowa athandiza kuti ogwira ntchito ku khonsoloyi akhale ndi ukadaulo wa mmene angasungire mbiri. Ife ngati khonsolo zitithandiza kwambiri makamakaso mukudziwa inu masiku ano tikumakamba za lapa yeti kuti khonsolo ipezeke kuti yapasidwa makobiri ndiye kuti yachita bwino mu ndondomeko imeneyi ya lapa. So ife tinaona kuti panali kupereweredwa pena ndi pena ya pena ndi pena pamenepo panali kasungidwe ka mbiri. Mawu ake mmodzi wa akuluakulu ku nduna wa zamaboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Victoria Kamanga anati mpofunika kuti makhonsolo onse mdziko muno adzisunga mbiri ya ntchito zonse zomwe akugwira mwa ukadaulo. Training ngati iyi ikuthandizira kunena kuti nawonso azikhala on top of the game, azidziwa zimene zikuchitika, osati kungomusira mwina munthu wa procurement yekha kapena mwina munthu amene director of public works yekha, komano onse chifukwa papa anabwera anthu from different sectors. Zikuthandizira kunena kuti aliyense azidziwa kuti mbali yanga kuitchala kodi marecords anga ali bwanji nanga ku administration marecords anga ali bwanji. Aku skulu ya boma ya Malawi School of Government ndomwe anakonza maphunzirowa ndipo mwazina ogwira ntchito ku khonsolo ya Likomawa anawawunikira za udindo wawo posunga ndi kupereka mbiri ya zochitika ku khonsolo yawo mogwirizana ndi lamulo lopereka mauthenga Access to Information ATI. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers idzasewera ndi Angola mu ndime yachiwiri yodzigulira malo ku mpikisano wa m'mayiko onse amuno mu Africa wa AFCON omwe uchitike chaka chamawa. Izi zadziwika lachitatu pamene Angola yagonjetsa Zimbabwe mu ndime yoyamba. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. The Scorchers reached this round without kicking the ball because their opponents Congo withdrew from the competition. Pepani sitithaupasirani ripoti limenelo ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera watsindika kufunika kopereka mpata kwa achinyamata kuti athandize dziko lino pa ntchito zachitukuko. Nduna zachuma a Simplex Tichora Banda ikuyembekezeka kupereka dongosolo la zachuma la 2025 mpaka 2026 mnyumba malamulo mawa lachisanu. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers isewera ndi Angola mu ndime yachiwiri yodzigulira malo ku mpikisano wa m'mayiko amuno mu Africa wa AFCON. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Talson Kamalata. Tikuti usiku wabwino.